Vov ye ye, ob xyoob dab ntej koj tseem me me, cas xyoob no koj lub me ces dab ntsug tshwm sim los mus coj tau koj niam laus lawm na. Tsov tom ntawd vwm lawm los cas ne, tos peb hnub no tsis tau tuaj saib nws xwb cas mus vwm ua luaj li lawm thiab. Au, tuaj los npawg Siab Me, kuv xav ntshe leej twg no, cas ua kuv ceeb tas li. Los zaum pem no, los zaum pem no. Tuaj los mas npawg Dau Hau, cas yuav mus lom zem tag npaum li na, kuv twb tuaj sawv ntawm no ntev li ntev los tsis pom kuv li thiab na. Tsis xav hais nej cov laus ko li lawm lauj, tus no cas mus vwm ua luaj li lawm thiab. Npawg Siab Me, koj tuaj ntawm kuv no muaj hauj lwm dab tsi na? Puas yog koj tuaj yaum wb mus haus npias na los? Npawg Dau Hau, muaj qhov viv tag npaum li no es koj tseem pom lub hab npias twg qheb na? Kuv tuaj no ces yog tuaj cuav koj zos nrog koj tham pem ua si xwb los mas. Nyob ib leeg sov sov li laj laj nyob li, tuaj nrog koj tham pem ua si xwb os. Xav tias yog koj tuaj yaum wb mus haus npias los yog yaum wb mus tham hluas nkauj no, tab sis yog koj tuaj cuav kuv zos xwb ces wb mus lawm hauv tsev wb mus zaum hauv tham pem ua si thiaj zoo tham. Npawg Dau Hau, koj sim qhia kuv saib cas koj tsis yuav poj niam li. Koj nyob nyob laus tas dau hau tas li lawm, koj tsis yuav poj niam li, lwm hnub tsis muaj neeg nyiam koj los dhau no mus thiab ces tsis muaj neeg nyiam koj los lauj, laus tas dau hau tag li ko lawm na. Npawg Siab Me, qhov kuv tsis yuav poj niam no mas yog muab piav qhia koj mas nws yuav ntev heev li os. Tab sis kuv mam muab qhia koj kuj tau. Cov poj niam tam sim no ces tsis zoo yuav tas li lawm. Tus twg zoo nkauj ces tus ntawd yog los pam qub lawm xwb, ho tus tsis zoo nkauj los yus twb tsis nyiam li, thiab tib co niag quav quav tiv tod xwb yuav tau los txog twb tsis paub ua noj ua haus li, kuv thiaj li tsis xav yuav los mas.